Touch na ba yung kamay? Touch na. Di ba, di ba? Awak sa likod. Ako pa naman ganyan din. Gagaya ka sa kanya. Malalaki mong tao. Malalaki mong tao eh. Ganun ba? Ganun go. Dog paddle! Dog paddle! First! Wala yung dog paddle. Half lang ha. Papa! Ganun go. Ganun lang yun. Ganun lang yun. Papa! Papa palapit na! Siguro nanay, sige gabi. Ako? Gabi. Ginawa mo ko eh. Nilagalo siya eh. Alet. May paligag pala eh. Ready? Nasa ilalim eh, no? Wala na mag-play. Sige, wala na rin mag-play. Wala na mag-play ha. Bawas na ha. Bawas na agad. Ayan. Ay! First! Sige oh, last one na lang oh. Tapos First! Kita na! Ay! Ay! Gano'n naman. Ano ba klase yan? wala. Diba? Ayan oh. Ready eh, last one. Ikaw muna, Joy. Dali, last one na lang. Joy muna, Joy muna. Pag-play mo. Hindi, para makapag-play na. Joy, habang ka sa likod. Dali, go. Go, Joy. Quick pass, quick pass. Ako first! Ay! Jay, tabi, Jay. Ano ba nag-fix kayo? Wala na. Ready, kamay. Kamay, bitaw. Kamay, bitaw. Go. No, paano pa nag-fix na? Tapos, lalo na pag may wave, makakainit ka talaga. Ready? Tayo na rin tayo. Ready? O, Jay, tabi, bitawan. Bala ka. Ano rest? Nag-suggest. Last one na lang, rest pa. Dali na. Hindi mo na ako mapatang. No, sige. Ako hindi ako sumabaw. Ayoko. Okay. Masarap dito sa malalim. Ay! Hoy! Ay! Ay, nagpadal, oh. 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 Palis, oh, no. Oh. Palis na. Uy, damo pa sa akin. Ibaray mo. Ibaray na baba. Ah. Wala kang play. Wala ka. Dali na. Last one na lang. Mapunta na lang doon, oh. Sige na. Sige. Help me! Ahoy! Ayos ko lang. Backstroke tayo. Backstroke. Backstroke tayo sa high school. Backstroke na, backstroke. Check, go. Gawa sila ito eh. Wala pa eh. Ready? Ready na ron. Set. Eh. Dito. Dito. Ready? Set. Go. Oh, go. Punta sa malalim. Punta sa mababaw. Play. Last one
Stop pa. No! Ready? Let's go. Last one na. Babawain na. Stop pa. Set. Go. Boy, walang tatalon. Continue. Go. Continue. Go. Nasa yung isang kamban nyo. Ha? Yung isang kamban nyo. Balik. Umuwi na. Hindi na maliligaw.